Yes, Idol Bernard, no naruay nga amunamon iti nagpiestaan dagiti taga-Barangay Masikil, Bangui, Ilocos Norte, bilis met iti nagpiestaan dagiti taga-Barangay Pasaleng idi laeng nga rabii. Kas makita iti video, Idol Bernard, talaga nga nakaad-adu dagiti bassit nga ikan nga aglagto-lagto iti baybay nga mansutakal, mansupidot dagiti residente. Naragsak dagiti residente, Idol Bernard, gapu ta saan nga nasken pay nga sumallaw dagiti baybay, no di ket mismo nga dagiti ikan ti dumanon iti igid ti baybay tapno di kasta la agpidoten up to sawa iti panagpidot dagiti residente. Maragsakanda, Idol Bernard, gapu ta daytoy ket bendision manipud iti Namarsoa. Daytoy ket talaga nga biyaya kuna data handi ninamnama nga kastoy iti kinaadu dagiti simmanglad nga bilis iti igid iti baybay. Dati-dati, Idol Bernard, iti pangen iti pakalaan dagitoy nga kaadu nga ikan, haanta mismo nga dimaondan, adda naksayan ti bannogda nga napan nagdaklis iti baybay. So, iti agdama, Idol Bernard, in-inut iti panagadu manen dagiti ikan nga makalkalapan iti probinsia ti Ilocos Norte, mangipaneknek nga nalabon dagiti ikan iti pasetna iti West Philippine Sea nga sakop iti probinsia ti Ilocos Norte. Ti bilis, Idol Bernard, isu ti maaramid nga sardinas. Nga isu ti naimas daytoy. Oh, isu't maaramid nga sardinas dayta. Wen. Isu nga nananam daytoy bilis ti ilintam sa may prito, saka agkammet, apo, saka mangan daytoy balato. Tapos ingatom ta sakam, kunam. Apay, ingatom ta, naimas no ingatom ta sakam, aya. Ket kitkitaek, sino ngata ti tultuladen tayo no ingatom ti sakana ket sunggo gayam. Oh. Na. Tapos ti pagdanum mo ket daytoy, ti pagdanum mo ket soft drinks, ket pinangisit. Oh, apo talaga, ah. Naimas ti tigabmo. So, iti agdama, Idol Bernard, idiay kano Bangui, almost every night sa nga kasdiay nga mal-ala da amunamon, Idol Bernard, iti batogna ket daytoy wind farm iti Bangui, iti Bangui Bay. Diay iti nagkalapan idi naminsan nga aldaw, itatan ti Pasaleng Bay met iti nagsangladan dagiti bilis nga nakaad-adu iti Pagudpud, Ilocos Norte. Last year manen, dagiti nagdakkel nga ikan, dagiti first class salmon, dagiti tulingan, dagiti dumadara kada tanggigi, dagiti naala ita tangket, babassit nga ikan nga presko, nga aglagto-lagto. Makita met iti video, Idol Bernard, talaga nga nagmayat iti panagngatu-ngato, talang agtakalen iti igid iti baybay. So, dagiti taga-Pasaleng, ala ket mangipaw-it met, mangiparanot kami met no adda pay nabatbati iti naalayo idi rabii nga bilis iti Pasaleng Bay. Damag, bendision iti Namarsoa, Idol Dennis Zalitio, Tatak RMN.